Al-Fatihah. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim wa la ilaha illa huwa al-'aliyyul kabir. Ahmad al-amin wa dallara man qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin amin wa qala 'alaihi salatu wassalam man ibtuliya min hadhil banati بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa lelakian atau babinian yang diberi Allah Subhanahu wa taala ujian dengan anak-anak yang perempuan, itu laki-laki dari anak sama dia ujian. Kita diuji dengan anak, baik anak laki-laki maupun anak perempuan. Semuanya anak itu ujian bagi kita. Ujian. Harta pun ujian juga. Ujian semua. Tetapi orang yang diuji itu sudah maklum lebih dahulu dilajari. Dilajari dulu kitab. Hanyar dipadahkan ikam cagar diuji. Dan soalnya kada banyak, paling 5 sekitar dari ini ke sini, itulah soalnya, jawabannya. Ulang sekolah kan kayak itu. Padahal kitab yang dibaca Masya Allah banyak. Sekali ulangan ujian sedikit aja 5 aja. 5 soalnya dipadahkan dari sini ke sini, diperaikan dulu sebelum ujian untuk mukalahah. Itu manusia. Kalau Allah Ta'ala lebih jelas lagi. Ini ujiannya, ini jawabannya. Lawan jawabannya dipadahkan. Tinggal lagi kita ini kadang-kadang jawaban itu tertinggal. Keringatan. Nah itu. Ya kakaris tuh ketinggalan. Ketinggalan karisnya. Ngapa ada pada tangan 10? Jadi anak itu bini-bini kah, laki-laki kah, sama dia ujian juga. Harta itu sedikit kah, banyak kah, ujian juga. Innama amwalukum wa awladukum fitnatun. Dalilnya innama, pada gagampangan innama. Orang belajar nahu paham benar arti innama itu. Nah, fitnatun. Tapi Allah memuji wallahu indahu ajrun azim. Kenapa lagi? Artinya ujian ini bakal mendapat pahala yang sangat kekal. Azim maknanya daimun. Pahalanya kekal. Macam apa jawabannya orang bisi anak bini-bini. Barang siapa diuji Tuhan anak bini-bini, bisain seikum, ya kan? Lalu ia memperbaiki kepada mereka itu anaknya tadi, diperbaikinya anaknya itu tadi. Pertama diberi makanan yang halal dulu. Makanan yang halal itu adalah mengurus akan awaknya si anak itu dengan urusan yang halal. Makanan yang haram mengurus awaknya itu akan bekerjaan yang haram juga. Makanan yang halal menimbulkan gawian halal juga. Makanan yang haram menimbulkan gawian haram juga. Makanan yang bercampur menimbulkan gawian bercampur juga. Misalnya yang nyata, kita memakan uyah, apa kabarnya awak kita? Lalu kemasinan banyak uyah. Bahkan gula banyak, apa kabar? Kelebihan gula. Makan lemak banyak, kelebihan kolesterol. Itu misal yang nyata. Makan lombok, beingusan.
Artinya makanan itu adalah maatur akan awak. Nang padas jadinya padas, nang masin jadinya masin, nang manis jadi manis. Kayak itu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akala al-harama asad jawarihu sya'a am aba. Wa man akala al-halala ata'at jawarihu sya'a am aba. Quran menunjukkan ulang, ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihan. Apabila thayyibat yang dimakan, amalnya jadinya saleh. Jadi setelannya cuma makanan aja. Nah ini orang bisi anak bini-bini, lalu dicariakan makanan yang halal wujud, dimakan-makan non ini kan berbuat baik. Adalah anaknya yang bini-bini itu khusus bagi abahnya dan umahnya menjadi dinding dari neraka. Artinya kada melihat ke neraka. Jangankan masuk ke neraka, melihat saja ke dinding neraka situ, makanya di sini kada melihat ke dinding, apalagi masuk. Nah itulah Allah Ta'ala memberi ujian anak bini-bini, nang kita lalu mengurusnya dengan makanan yang halal, maka si anak bini-bini itu menjadi dinding si abah dan umahnya dari melihat neraka, apalagi masuk. Sambatannya ujian kalilah. Nah, ujiannya jawabannya makanannya aja kan yang halal, itu jawabannya. Itu hadis Rasulullah SAW. Ada lagi hadis qala alaihi salatu wassalam, man kana lahu talatu banatin yu'adzibuhunna wa yarhamuhunna wa yaquluhunna wajabat lahu jannata al-battata. Siapa-siapa yang mempunyai anak bini-bini 3 orang, bahalatkah kada bahalatkah, pokoknya anak bini-bini 3 bisi, lalu dilajarinya adab, dilajari adab, dilajari adab. Adab itu ya tasawuf, ya kan? Misalnya aja dilajari tawadhu, ya kan? Dilajari tawadhu. Bisi anak bini-bini 3 dilajari tawadhu, dan ia selalu mengasih sayangi akan anaknya itu, dan selalu ia maha ragu akan anaknya itu. Niscaya wajabat lahu jannah wa jannabi, ay sabatat. Wajabat bermakna sabatat, sabitlah baginya surga. Itu hadis Nabi SAW. Ada orang kampung bahari madahkan negara, apabila bisi anak bini-bini 7 rikung kaliakan 7 juta, namun jujurannya 1 juta kan. Itu orang bahari kampungan aja, hanya supaya kita itu jangan repot, supaya jangan repot, supaya gembira aja itu kalau maksudnya ya. Apalagi jangan qila ya Rasulullah wa in kana tasnatain, ya Rasulullah saumpama 2 aja kan bisa anak bini-bini. Qala Nabi Muhammad menjawab, wa in kana tasnatain, sekalipun 2. Qala qara'a ba'dal qaum allau qala wahidatan la qala wahidatan. Jikalau ada yang bersuara lamun saikung pang bisi anak bini-bini, lalu dilajarinya adab seperti tawadhu dan dikasih sayanginya dan diharagunya apa? Surga juga. Jadi itu dah surga. Allah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu ahli hadis itu. Kalau ahli hadis itu nang nyata menangnya, di hatinya, di utaknya, di mumpungnya Rasulullah. Dan pula salawat itu kelebihan ulama hadis. Jadi musyahadah Nabi itu ada di awaknya, salawat ada di lidahnya. Oleh sebab itu berkata oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan Ibnu Abu Hanifah radhiyallahu anhuma, jikalau tiada ada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Nah, itu hadisnya itu ada dikumpulkan, di antaranya yang mengumpulkan itu adalah Imam Jalaluddin As-Suyuti.
yang diberi nama kitabnya Al-Khubrud-Dal fi Wujudil Abdal. Al-Khubrud-Dal fi Wujudil Abdal. Di situ ada apa itu hadisnya itu tadi. Jikalau tiada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Hadis terus. Karena orang yang baca hadis ini Rasulullah itu terbayang terus artinya dinuntungnya hadis Nabi, salawat lawan Nabi, nang rasa dilihatnya ke Nabi, rasa mendengar lawan Nabi, ini hadis yang diurusnya hadis. Guru Seman mengaji hadis berapa tahun guru khusus hadis saja? Kurang lebih 6 tahun lah. 6 tahun kurang lebih. Cuma orangnya menyembunyikan diri. Guru Seman itu menyembunyikan diri pertama bertunduk, yang kedua meranguk. Jadi sidin kita sembunyi. Orang banyak yang kadang-kadang berparat ranguknya ditegang, padahal orangnya kasih sayang kan. Jadi masing-masing orang saleh itu menutupi kesalihannya. Masing-masing orang-orang karamat itu menutupi kekaramatannya supaya menjadi al-akhfiyah, supaya menjadi atiyah akhfiyah, supaya orang yang bagus tapi samar. 6 tahun deh apa memberi sanad saja lawan orang kada mau selama masih ada al-wayarham abah Sya'rani. Mbah meninggal abah Sya'rani hanya bagamat Guru Seman memberi sanad karena ba'adat lawan yang katuha umur. Ya kan? Nang katuha umur kah? Ya ba'adat lawan nang katuha masih ada nang katuha umur. Ahli di dalam situ juga pulang sana. Ujar Guru Tuha waktu menanam Guru Sya'rani, lalu berikan dijokong Guru Salim, Guru Tuha, Guru Seman. Ujar Guru Tuha waktu hendak menganjurkan Guru Salim ya, menyebarang lah habis ilmu di martapuranya dan bisi sanad banyak sianang meninggal kada ada lagi dia kecuali Seman ya. Julak di belakang, julak tertunduk ketahuan orang. Sekalinya aja julak, kesahnya jadi Guru Tuha tahu lagi unda belajar jurmiyah, arwah Guru Kasbul Anwar memberi unda seluruh ijazah sidin diberi tangan unda. Guru Tuha tahu padahal unda waktu itu belajar jurmiyah aja, hanya belajar jurmiyah aja sudah diberi seluruh sanad oleh Guru Kasbul Anwar, sudah dijatuhkan sanadnya Guru Kasbul Anwar kepada Saman Mulia. Pada Saman Mulia masih mengaji jurmiyah hanya mengaji belum tamat lagi jurmiyah, apalagi jadi guru sudah jadi Guru Tuha itu tahu. Nah ini lah diakui orang lah Kasbul Anwar benar nyebab ulang Kasbul Anwar itu istikharah sebagainya mungkin ada izin dari Rasulullah lah. Ayo aku bisakan dengan guru-guru Tuha di kitab-kitab wani orang udah baru itu mungkin ada izin Rasulullah lah kada wani sebab Quran man dalladhi yashqa'u indahu illa kalau ada izin kada wani bergerak. Kalau sudah itu udah kalau izin Rasulullah. Lagi mengaji apa? Ilmiah aja. Sudah mengetekan sidin di surga kepada kita selaku artinya sampai juga mendengar walaupun kada menjadi murid tapi mendengar sampai ya kemustami'nya kita yakin aja termasuk anak sidin duriyat sidin kita ini. Nang ujar Tuhan alhaqna bihim durriyatahum unda karubukatan di surga kan Tuhan kalau bukan alhaqna bihim durriyatahum. Itu salah satu daripada yang supaya kita itu artinya merendahkan diri juga kepada Allah. Tuhan memberi kita nikmat nang kita di mata kita kalau merendah diri dengan Tuhan nantinya kan memadai kita diberi kita sekali diberi kan orang dapat nikmat itu supaya merendah diri. Jalannya merendah diri dapat nikmat yaitu wa in kuntu lastu ahlan, aku ini kada ahlinya diberi tapi diberi juga lalu tertunduk hati nang mestinya kalau diberi tadi diberi aturannya kalau diberi maka diberi
di situ lalu tunduk hati. Wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Inya nikmat itu turunnya kepada kita, hikmahnya ujar orang ahli hikmah juga untuk mentawadu akan kita, menambah tawaduknya. Satu nikmat datang bertambah tawadu, satu pulang tawadu, satu pulang tawadu. Kayak orang kalah susah benar dibari oleh bosnya duit, mengarang inya inggih dorok, dibari pulang bertambah inggih dorok, yuk bagiannya sungkun hati itu bagiannya. Padahal kita kada semestinya dibari. Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, man kanat lahu untha falam ya'idha wa lam yuhinha wa lam yu'thir waladahu ya'ni dzukura alaiha adkhalahu Allahul jannata. Siapa-siapa mempunyai seorang anak perempuan lalu ia tidak mematak akan anaknya itu hidup-hidup, dan tiada ia menghina-hina akan anaknya yang bini-bini itu, dan tiadalah ia malabihakan cintanya dari anak laki-laki, malabihakan cinta anak laki-laki daripada nang bini-bini. Artinya disamakan aja kecintaan itu. Niscaya abahnya tadi dimasukkan Tuhan dalam surga. Ma'as sabiqin. Adkhalahu Allahu jannah ma'as sabiqin. Artinya masuk surga kada bahisa. Limbahnya keluar di kubur, ada tunggangan mendosor ke surga. Itulah orang menghabisi anak bini-bini seikung. Lalu ini itu kada mematak hidup-hidup dan kada menghina akan dan merata akan aja kasih sayang itu antara inya lawan laki-lakinya, anak laki-laki, rata aja. Wa makna ya'idha yadfanha hayyatan kama kana ahlul jahiliyah yaf'aluna dzalik. Wa qad yasduru min ba'din nasil aghbiya'i idza ukhbira bi huduthi bintin lahu aw li ghairihi min al-kalimatil basyi'ati ad-dallati ala karahiyatil untha wa ala ar-ridha biha ma la yanbaghi. Aku pernah mendengar orang-orang yang jahil tatkala di hadaratan orang ikam dapat anak tapi bini-bini ada suara-suara yang menyatakan kada ketujuh. Orangnya jahil dapat kabar ikam oleh anak bini-bini lalu suara nang kada nyaman terdengar. Artinya maksudnya hendak laki-laki. Padahal kada semestinya nangka itu. Wa dzalika minal makruhat wal mustahbahat, itu termasuk adalah sesuatu yang keji. Wa huwa qaribun min wasaqallahu bi ahli jahiliyah. Ahla jahiliyah fi qawlihi ta'ala wa idza busyira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Apabila dihamparkan wa idza busyira wa idza ukhbira ahaduhum bi bintin walla wajhuhu sara wajhuhu muswaddan, artinya tiada senang, wa huwa dan hatinya kadhim ada sedikit marah. Ila qaulin ta'ala ala sa'a ma yahkumun falyahdharil mu'minun at-taqiyyu min dzalik. Maka waspadalah orang yang beriman yang takwa kalau diberi anak bini-bini janganlah kada senang. A'ni karahiyatul untha wa min ihanatiha, dan jangan dianggap enteng, jangan dihina-hina akan. Wa min idhari wa bidaka alaiha, dan janganlah dilabihkan anak yang laki-laki daripada anak nang bini-bini. Fa innahu, karena ia la yadri fi man takunul barakatu wal aqibatul hasanah. Karena kita ini kada tahu di antara anak kita itu mana yang membawakan keberkatan, mana yang membawa akibatnya itu menjadi baik lawan kita. Kada tahu. Baik di dunia berkatnya, baik di akhirat
kita kada tahu di mana antara anak-anak kita yang banyak itu. Kalau pang nang ini kada tanto bisa ngiting, bisa nasikumnya bisa. Bama kenapa masuk itu kita yakin akan aja sudah yakin akan aja apabila Tuhan yang memberi pasti ada berkatnya. Jadi berataan dan berkat aja habisnya mimpi kalau ini lamun kita membawa paslon fi husnudzan nih. Lamun kita kepada pasal husnudzan semua anak kita itu berberkat. Minta aja kada berpaling. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ana inda dhanni 'abdi bi falyadhunna bima syaa. Nah itu. Mungkin. Jadi rana aja samanya Anda berkata aja. Absa aja kita husnudzan. Lalu kita rana ya Pak. Samanya Anda berkata aja absa. وينبغي لمن أراد التزوج أن يتحرى ذات البين ذات الدين والخير والصلاة وإن كانت فقرة وغير فائقة في الجمال. Dan sepatutnya bagi laki-laki yang hendak mencari bini, carilah orang yang kuat agamanya, ujar guru zaman yang penyembahyang mentoh walaupun susah aja, walaupun hidungnya mancung tak ke dalam, tapi orangnya artinya penyembahyang ibadah sugianya nikah. Faqad hadza alaihi salatu wassalam ala dzatil din wa raghaba fiha qala tawfar bi dzatil din taribat yada, ya kan? Taribat yada artinya taribat yada, ya untung ya kerja kita lah. Pada yang bagil insan an yatazawwaj al-mar'ata limaliha wa jamaliha faqat fa inna dzalika makruh. Adapun makruh hukumnya lamun kita itu cuma memilih hartanya atau memilih rupanya aja, hukumnya makruh. Qala alaihi salatu wassalam la tazawwajun nisa li husnihinna fa'asa husnuhunna ayyurdiyahunna. Ujar Nabi SAW, janganlah memandang rupanya karena rupanya itu boleh jadi menyebabkan inya itu terkebur dan ujub dan sebagainya. Yurdiyatan mencelakakan binasa. Wala tazawwajuhunna li amwarihin, dan janganlah ikam mengunting kekayaannya si bini-bini itu. Fa'asa amwalahunna antudhiyahunna, maka kebanyakannya harta itu yang menyebabkan inya sombong jiwa. Walakin tazawwajuhunna 'ala din, tapi carilah yang kuat agamanya. Al-haditha. Thumma inna man qasada tarkan nikah. Kemudian ada manusia yang kada hendak nikah di dunia, hendak di surga aja kena. Nah, kenapa? Tafarruqan lil ilmi wa ibadah, supaya waktunya itu spesial kada terganggu ilmu dan ibadah. Selama dalam pendidikan tidak dibolehkan berkeluarga, abri ngarannya. Tafarruqan lil ilmi wal ibadah wa taba'udan an syawaghilid dunya wa 'ala'iqiha, dan supaya pikiran itu kosong daripada macam-macam urusan keduniaan yang sifatnya itu adalah memasung, mengikat. Wa kana ma'a dzalik farighal qalbi 'anil maili ila an-nisa' war rukuni ilaihinna, dan memang inya itu kalau terpikir juga urusan itu. Fa innahu la ba'sa 'alaihi fi tarki wala junaha, maka orang yang seperti itu tiada berdosa. Faqad ra'a dzalika wa akhadha bi jama'atun min salihi salafi wal khalaf, maka orang-orang yang saleh-saleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah, demikian yang sesudah banyak yang mengerjakan itu tadi, uzubah itu tadi. Sebagaimana di dalam kitab Kifatul Azkiya, watruk minal azwaji man
ma sa'adat fi ta'atin wa ikhtar azuban fadila. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju, kalau Sayyidi Allah yarham Muhammad bin Amin bin Muhammad bin Husain Al-Qutbi pernah kawin kurang lebih 4 bulan. Nah, itu ampe kada lagi ya. Ada nang manakuni sin loco tak sin tak loco, jadi takun itu mau aja kada nang rame aja kan. Kenapa kada kawin lagi? Ngalih bangun tengah malam di sini. Sin loco. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju, apabila juga kamu kawin lah. Qala qad ajaztu an taqwi bi nafsi afa adummu ilaiha nafsan thaniyah. Awakku gin belum kawal lagi membujurakan, apalagi nang bengkok pulang diambil di mana nak membujurakan kedua. Nah itu. Wa qila mithla dzalika li akhara minhum faqad law qadartu ala tatbiqi nafsi la talaqtuha. Jadi maksudnya di sini ada orang nang kawin, nah ini niatnya bagus. Ada orang nang kada mau kawin lalu, ini niatnya bagus juga. Hanya supaya jangan saling ulu mau ulu, jangan sampai macam-macam itu. Nang kawin dan kada masing-masing ada aja kaul. Ini itu artinya. Jadi dibuat oleh Habib Abdullah Haddad. Di sini ada 2 kaul itu tadi. Apalagi waktu lalu Bishr bin Haris rahimahullah, inna nas latakallamuna fi Bishr bin Haris, seorang wali kada kawin, ada orang memandel yaqulun innaka tarikun li sunnah, maka hukumnya kawin itu sunnah. Sok kali katakan wali meninggalkan yang sunnah, ada orang bocah itu yuriduna tazawuj, faqala qulu lahum huwa masghulun bil fardh. Padahal kan lawan orang itu, aku sekarang masih melaksanakan yang wajib, jadi yang sunat kain aja. Kada sarik sering ada. Huwa masghulun bil fardh. Intaha. Qultu fa yanbaghi liman arada tazawuja an yatazawwaja bi niyyatil isti'anati 'ala ad-din wal akhirah. Niatnya orang yang kawin, nawaitul kawina, supaya agamaku itu ada dapat nang membantu dan amal akhiratku ada nang membantu. Misalnya lamun kita salongonan bamasak kita jual, bata tapas kita jual, basa sapu kita jual, mengancing membuka lawang kita jual, repot. Maka kita perlu menuntut ilmu, perlu beribadah, lalu kawin. Nah, bini ini nang menolong, nang memasakkan, manapasakan, nang menyapui. Nah, itu jadi isti'anah 'ala din wal akhirah. Niatnya itu aja niatnya. Itu aja niatnya. Di dalam kitab sini niatnya itu aja, isti'anah 'ala din wal akhirah. Pada panjang niatnya. Wa man taraka fa yanbaghi an yatruka binyatil tahaffuz an ad-din wa itajanisa. Arang siapa nang selutinya nang artinya kada hendak kawin, maka niatnya dilajari. Nawaitu kada kawini dengan niat supaya selamat. Itu aja, supaya selamat itu aja. Lawan jangan repot. Nah itu aja. Wal ihtiyat ya lah. Jadi Habib Abdullah bin Haddad seorang mujtahid. Ganal-ganal ini kada gampangan ganal-ganal. Habib Abdullah Haddad ganal-ganal, padahal orangnya umur 4 tahun sudah picak matanya. Di dalam picak matanya Sidin tetap mengaji menuntut ilmu saban malam, bajalan batis, sondal ada yang menonton. Asalnya melihat saja. Umur 4 tahun kurang lebih datang Marina Sidin lang sanak umat. Khalanya majizub membawa minyak harum. Habib Abdullah Haddad kena pacacar, disafuinya dengan majizubnya minyak harum. Tiap-tiap kena pacacar kada boleh tarak minyak harum, picak. Lalu picak, kita kisah
Tapi di dalam 4 tahun umur, 4 tahun, nangkai siapa? 4 tahun telah, kira-kira. Yang kalau dari berapa tahun? 4 tahun aja umur, pijak lagi. Ya tetap sidin itu menuntut ilmu, kadang-kadang menonton. Kawal sidin ada seikung nang cocok. Padahal zaman bahar itu banyak lah, ya tak sikung aja kawal. Sikungnya aja kawal. Malam. Nah, jadi tulakan, limbah tulakan itu bukan antara gunung ke gunung. Uyuh kalau ada di situ masjid-masjid wali-wali. Sini masjid wayah, masjid Muhobal, masjid Koha, macam-macam perjalanan tuh. Singgah ke masjid di situ, singgah masjid di situ. Awal ini membaca Quran, sidin mendengarkan apa? Lalu sembahyang setiap malamnya di perjalanan, baik buliknya maupun pemaraan. Kan tadi singgah lah, mbak pemaraan singgah dulu kemarin. Kerusakan perjalanan singgah ulang. Ini rumah guru jauh nih. Buliknya kedua, pokoknya 2 kali bulik itu sembahyang sunat di dalam setiap malam 200 rakaat. Dan Quran tiap malam 2 khatam, membacanya di dalam sembahyang dengan bahapal. Umurnya 4 tahun picak lagi. Itu menunjukkan bahwasanya dasar Tuhan nang begawi-gawi. Lamun bangsa manusia nang begawi, jangan umur 4 tahun, nang 40 nya sudah, jangan hafal Quran. Andakannya kira-kira kalau ingat lagi di mana? Nya dasar Tuhan nang ampun gawian ta. Jadi kita tuh paham dasar Tuhan nang ampun gawian. Kada memadai umur 4 tahun fijak lagi. Maka hafal Quran, maka kawa 200 rakaat saban malam, maka kawa 2 khatam malam, siangnya 2 khatam pula. Kenapa? Jadi kita kalau menanding-nanding diri kita urusan agama lawan orang yang lebih pada kita, rasanya kita nih kada ada alfa-alfanya, kada ada alfa-alfanya, jauh. Ada gampangan. Jadi hayatun mu'jal hal Allah hadda fi tazawujihi wa tarkihi ala niyatin salihah yuslihu littaqarrubi biha ila Allah ta'ala. Maka adalah ini itu kawin untuk menghampir diri kepada Allah dengan niat, atau kada kawin niat dan tadi pun jadinya taqarrub. Jadi dua-duanya, nang kawin muqarrabin, nang kada kawin pun muqarrabin. Kenapa jadi muqarrabin? Innamal a'mal binniyat. Niat jadi pada akan sering nang hendak aja niatnya menandak kawin, sahjaku kawin supaya agamaku ada nang menolongi. Jadi aku nih gawian ibadah aja lagi, ada sudah nang tukang masakan. Jadi kita kan baca Quran kah? Ya kayaknya kita nang masak, mana masak, baca Quran, tentu baca Qurannya kurang. Itu aja niatnya sudah ada pembantu, nah, apalagi sudah ada pembantu, ada ibadat ini kan kawa menambahi. Mau sudah ada pembantu, ibadat itu kawa menambah. Nya tujuan hendak babar di dunia sana, hendak ibadah. Namun salabanya seorang, lalu ibadahnya kurang, ada yang menolongnya kan di bidang sini, jadi seorang itu waktunya banyak yang sudah ibadah. Nah, jadi ngarannya kawin itu tadi adalah taqarrub, menghampirkan kepada Allah. Kalau pulang kada hendak kawin, kenapa? Pulang jadi kada hendak kawin adalah supaya aku selamat. Ya kalau lah, dan supaya aku ibadah terus saja. Minta kesannya makan teh barang aja, menukar aja itu aja. Bisa menukar aja. Memang bermasak kan kali pulang nukar aja. Apalagi ini ya Allah, kalau lagi ya. Jangan nasi, sayur ya datang ke hadapan rumah ini. Yer aja. Bermotor nih. Ada nang pasar jadi motor ini. Samotoran apa aja ada, acan ada, iwak ada, surabi ada, cucur ada, tumpilanging ada. Asalnya motor jalan masuk kemana-mananya. Jadi di mana aja bola rumah ini rezeki yang mendatangi pas banget Nabi.
innal abda la yatlubu rizqah. Ayat itu apa? Innal abda innal apa? Lihat lagi nih. Apa ada innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubu ajal. Kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dasar mendatanginya cecun bersubuhan naik cecun itu kalau kita di banknya itu kan subuh itu sudah ada artinya wadai jajan bahasa Arab kalau bahasa Jawa jajan mantap baik. Nah pada mati ujar guru bangnya itu kambing lawan susu. Orang berjualan datang, nang balangganan ada, nang balangganan jangan apa datang di sana. Kalau apalagi begini, masya Allah iwak sudah bersiang, tinggal nah malabuh aja lagi. Bawang sudah beriris, nior sudah paruh, wajah ini selamanya. Bemasak ini kalau usaha lagi nanti namanya hidup api, cucuk akan menyeres-neresnya menyala menyakannya paksa pakai hidung. Anda bersabar maksudnya. Lamun manusia hidup sekarang ini kada bersyukur juga kepada Allah, nang kaya apa jalannya lagi. Artinya pintu-pintunya syukur itu sekarang ada bertutup lagi dan malah diperluas. Lalu kada masuk dua, ya kalau anggarannya misalnya luas benar, lalu kada masuk dua, sedang sudah. Pintu syukur itu dibuka habis sudah. Kenapa jadi kada mau masuk ke dalam kita? Ayo hendak minum banyak cak cucukan bapak dah ngurah ya babunyi si angin ini nih ringgingnya tuh ya Allah badi andak lapas sudah kada ada lagi yang bakarak di itu di bahari ringging di bawah bakarak di bawah di atas bakarak mengerenungi siku ini kan lagi lon ngarannya. Nah itu nama di TV itu ada orang menyangka iwak artinya ada nang berikit iwaknya ada nang kada. Nah papian piring ini ya Allah bahari piring seng nang tahan bahampas tapi hancur juga. Wah ini ya Allah piring cangkir ini nah api tahan bahampas tahan ada piringnya ada apa namanya kobokannya ini apa ngarannya nih. Napa di luar rumahnya apa? Layang ya. Bon. Nah ya kami babalikan kami kan nikah. Ya, jadi kita hampas macam pada lagi pada bagangan lagi kan. Ini ngarannya kurang susah nang di sini nih. Sebabnya ada pecahan lagi. Mulu langsung gini kan bisa pecah jadi kalau nukar rancak. Ya Allah, wajah ini ya Allah, bahari mencari sabut, mencari apa tuh? Napa ngarannya itu? Habu nyur, nih tuliulah sabun bahari. Ayo, itu sabun, sabut nyur, apa anda yang nyur tadi itu, itu habunya itu dia kan selawar pokoknya kuning selawar di padang tak berasih aja kuku bersih. Nah, sabut. Wajah ini ya Allah mencuci sendiri. Ultra sabun mencuci sendiri. Rupanya Tuhan kalau empat pagi begawi kok. Han wajah ini amun kada mau bersyukur juga nang kaya asa lagi. Badi nasa lagi akalnya ini. Maka orang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Orang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun orang nang kada bersyukur itu nang menjadi pembantu bagi hantu. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam
di akhir zaman ini jangan tapi banyak bergaul gitu kan, dan isinya waktu menyendiri itu tafakkur, ya kan? Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yanfaridu yadkhulu biha fi maidani fikratin, ya kan? Artinya kita mesti ada di memberi waktu nang untuk duduk sendirian walau satu mat diisi dengan tafakkur nikmat dan tafakkur makhluk Allah. Dua macam itu ujar nang syarah hikam semalam. Memikirkan nikmat Tuhan supaya cinta, memikirkan makhluk supaya taruh nang sidin nang bagawi, jangan lainnya, jangan umpat, supaya dapat wahdahiyatul af'al, supaya tahu bujur ada khalqullah, supaya tahu bujur wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ay wa laysa lakum amalun. Wa amma man yuhawwilu fi nikahi wa fi dzikr nikah ala hudud ibn Arabiyyah wa bawahi fi tabi'i wa syahwati fa huwa ba'id min as-salih wa ta'asbi salih salaf wallahu muwaffiq wal mu'inna rabba ghairah. Adapun orang-orang yang tidak berniat seperti di atas tadi, artinya niat yang baik tadi, maka dua-duanya itu rugi karena tidak menjadi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم قال وأما الإحسان إلى الممالك والإرقاء فقد ورد الأمر به والحث عليه. قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا شيئا إلى قول ما ملكت أيمانكم والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى كيف يشري قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته. Hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat di cermin, iya tak? Lah, ini cermin, ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah di cermin. Berit tumbeng lihatin tengah. Ada, muha ada. Nah, tapi cermin nang lensanya ini bagus, nang bagus lensanya, ya kan? Kemudian apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan diangkat ke cermin, awalnya kita bercermin lagi, nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi cermin tadi. Walau cerminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya cermin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah itu. Jadi hati seperti cermin. Apabila kadada yang menutupi rumah nyamannya, ya kan? Nang nampak di cermin siapa? Allah Subhanahu wa taala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi, farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin, qala farrid qalbaka anil aghyar namla'hu bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab,
Padahal kita kada mestinya dibare, kada ahli wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada ada harapan dibare, sekali dibare itu bukan hijab, nang kay mapa syukurnya. Nang kay mapa syukurnya. Luar biasa tuh, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun nang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah nang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang itu lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama lawan orang kakadapan, kaipat tarik, kaital khalas. Orang kakadapan, di mapa hendak berjalan, di mapa selamat, orang kakadapan kawala berjalan, paling-paling, nah, setapak, dua tapak. Wa idza awwama alaihim qamu kalau kau berjalan lalu-lalu bagagak tuh kan sifatnya orang kegelapan mesti pusang ya kada coba menyelangkuh aja mendadak berhinyak nyaman lah kada nyaman berhinyak artinya kada nyaman juga berpikir gara-gara terhiding tadi. Nang mendingdinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam mintuanya. Jangan dikatakan alam itu alam dunia, bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wallah itu namanya akwan. Nah, nang masih wallah inilah nang menjadi utuh hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi subbihal qalbu bil mir'at. Minta bijamil wuduh fi kullil. Ya kan? Lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarinya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu sehingga sampai mentung tak la ilaha illallah ya tak hatinya kalahin. Apalagi muntungnya bukan biasa aja naginya kada ingat itu kan. La ilaha illallah muntungnya kada ingat ya. Hatinya hati apalagi yang bukan biasa naginya kada ingat lalu karena akwan ini menutup. Nah, supaya tutupan terbuka, yang semalam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada isi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu nah nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa. Dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman benar, nikmat nang dipikirkan, namun memikirkan langit itu nah sampai kepada Tuhan kuasa tengah aja sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami. Nang rami itu nyaman depan, ya nikmat. Nikmat aja, nang diususun tuh nikmat aja. Tapi rajin kagak mau juga, ingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada karena ingat dan bala. Kadang-kadang asik banget ngatakan bala tuh lo kada syukur lagi ya nya. Lalu dapat nyarihan tuh tadi. Menyerangan juga mareman melamun. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa muqabbalun bi syahawatih. Kalau batis telah tak ikat tak jarak kawala balajak berjalan jat laju bisa kapian melihat bahari orang belanja buka tapi pakai karung ngarannya belanja karung nah kawalah laju ada kawal kamun kesun balik rancak
Iya kan? Nah, bisa latihan melihat orang sekolah tinggi, artinya orang naik niur. Nah, batisnya itu berikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi di sini batisnya ikatan itu tali itu, nah sini kasat, kalau tali itu niurnya kasat ya. Lalu naiknya kaula laju ada kawa, nah adinya. Nah, ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita, atawa rahasia Allah yang ada di badan kita, atawa yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat kada bisa berjalan laju. Kalau nyata jarak lalu, jangankan laju, bagar awak. Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jarak? Nang menjarak itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Kaifa yarhalu Allah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarak dengan nafsu ammarahnya. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu. Berapa? Kalau tahu ya, berapa piring, berapa suap, kalau tahu ya. Pokoknya di sini aja. Amkai tayar yatma'u ayyadkhula atau yudkhila sama hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Setiap orang yang junub tidak diberikan izin Allah Ta'ala masuk ke dalam masjid, ya kalau untuk mukus, masuk untuk mukus, masuk untuk berhenti itu kada boleh. Kalau melewat boleh aja, melewat boleh aja, tapi kalau berhenti kada boleh, ya kada. Nah, bujur aja kan, sambillah ulun kan anu pandai bajar ini. Nah, itu tak Tuhan kalau ngatur ini fikih kalau nih aturan fikih orang junub pada boleh mukus dalam masjid kecuali terlalu benar aja bertahan dulu boleh, setumat benar boleh bertahan, kecuali order darurat ya kalau di rumah dibunuh orang masuk di masjid, kalau ada lagi anak bunuh tadi masuk anu apanya dalam masjid kan, nah itu ya kan, ini lain urusan itu ngarannya apa qadar. Demikianlah orang yang masih panglupa, orang yang masih lali dari zikrullah, itu junub namanya, ruhnya itu junub, maka tidak diberikan izin berhenti di hadrat Allah. Artinya orang itu kada bersama-sama dengan orang-orang yang di hadrat Allah. Padahal semua orang-orang soleh termasuk nabi-nabi berataan dalam hadrat. Apabila dalam hadrat mustahil lupa, apabila dalam hadrat mustahil duka cita. Jangankan hadrat Allah, orang yang masuk di istana presiden aja
berataan orangnya gembira, kada denang kada gembira, suasananya tempatnya apa, apalagi hadratullah kada kawa ditanda, malam yaduk lam yadrik, mun kada tarujuk kada tahu diri. Selama masih ada ghaflah, kada diberi izin mukuf melewat bisa, artinya ingat tuh satu mata aja, Allahu Akbar. Ngalamin nam situ kamari yang sudah kena Allahu Akbar, ingat pula. Nah itu kada mukuf, kada tetap, kada istiqamah. Bawayah bamusim karena masih ada ghaflahnya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu belajar wujud, artinya ada, mustahil tiada, mulai balik. Apabila balik belajar kita sudah membaca la ilaha illallah Rasulullah, belajar pulang kenapa arti la ilaha illallah, la ma'budu illallah, mengaji pulang maksudnya Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, sorong ini kada sempurna. Mintu toh Allah sempurna, sorong kada. Mintu dulu, namunnya Allah sempurna, sorong sempurna juga, kekalahian. Iya, nang sombong aja kasih ke kamari, anak bersombong-sombong aja. Inya merasa dirinya sempurna. Inya minta yang dikaji mulai balik tak, nang dikaji Allah sempurna, unda kada, bisa. Kada mau, kalau maulah Allah jadi kita jadi Allah. Kalau bang unda kada sempurna, wayah ini, nanda sempurna, kena kada mau. Kalau tetap, kalau makhluk tetap makhluk juga. Kada mau berubah. Al-haqaiq la tangkalin. Lalu mengaji nang 20 aja, nang wajib. Wujud artinya la mustahil tiada, dalilnya baru alam. Allahul ladzi khalaqas samawati. Sugianya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia ingat akan Allah SWT pada tiap-tiap kejadian apa juga adanya. Ujar Habib Usman Betawi di dalam kitab sifat 20 nang Melayunya. Ajaib. Habib Usman Betawi orang Arab, mengarang kitab bahasa Melayu. Habib Syekh Nawawi Banten, orang Jawa, mengarang kitab bahasa Arab. Rami barang kedua ini. Rami artinya menunjukkan dasar kada manusia nang begawi, dasar Allah nang begawi, dasar Allah nang begawi. Allah nang begawi. Ya kan manusia kada Allah ada nangok, nya kada manusia. Allah nang gawe. Lalu disuruh kita itu ingat lawan Tuhan. Ujar dulakta apabila mengaji wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Dulak dong dari barinya. Wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Nah, lalu muntungnya wadah aja julak. Ulun pernah mendengar itu, ulun di dapur itu di Lampau julak melajari ubinian Sabtu. Jadi lalu muntung nyawa ta dibawa berzikir, lamun tulak hari-hari bapanas mulai pukul 10 sampai pukul 12 nyawa. Jeung siden lapar parut pulang. Hanyar nyawa mbah tuntung mengaji ini muntung ketujuh merotek jiwa nyawa, tanganga matinya jago temen. Orang sudah mengaji wujud muntung itu berzikir bacaannya, jangan tapi berdiam lagi. Okon berzikir kan mati, okon berdiam kah? Gue temen minta kalau kadang-kadang aja siden, ini itu siden kan, hampas nafas aja den, gue temen tuh. Muntung kaji siden mau berzikir, muntung itu menggunakan kajian wujud, artinya ada mustahil tiada. Dalilnya Allah ada samawati wal ardh. Dilajar sini, takin dikir berapa jam kalau kali. Nah, minto kalau orang bahari jasin berzikir tak ada baguro. Lajari berapa jam. Napa tadi maknanya Allah? Jadi ada yang disambah kecuali Allah. Limbah itu orang bahari kalau berzikir itu niatnya sahjakum baca Quran. Jadi la ilaha illallah niatnya baca Quran. Ada kalau dalam Quran la ilaha illallah fa'lam annahu, jadi pahalanya
pahala zikir dapat, pahala Quran dapat. Urusan melajari bulik. Siapanya nang bujur mengaji jesirin sampai ke mati kada dulak datang teh siang nang mana jadi nyempat siang aja. Amunnya sirin dulak ya sudah habis rezekinya contoh bulik ujud ketia ujud kasihan dulu sama sampai kalingsir gara-gara ini jam sudah pukul berapa ada orang belang bakasnya orang belang laki-laki yang di belakang situ bakasnya kalau telat waktu sudah berbinyan menghadangi badadas ya kalau lah harinya hujan melimis basah di bujur lawang sini tikarnya pulang napa belastek gara-gara orang belang tadi dulu telat waktu badadas ya siden tungkat bak teringsir iya orang patah mati sini patah lalu sampai ke mati kasihan nyaman di sini kata batis bila kata lagi namanya terlaluan sih sudah batas batis ini saja ada lagi namanya terlaluan kalau bagusan sangkaan orang salah. Allahu Akbar. Walhasil kita ini disuruh tadi jar pertama artinya kita tadi artinya apa melatih-latih supaya muntung kita ini ketujuh bacaan tadi. Nah supaya kena hati kita itu mau juinya ingat ya kalau jam ada kayak usah kita ya kalau membantu lawan hati ya itu juga bacaan muntung kenanya masuk ujar arwah guru bangnya orang bama makan itu jaya mulai dimuntung juga dulu masuknya di mamah hancur jadi awak kayak itu juga wiritan baca karena hancur jadi nur sebutan matanya halo jadi jawab artinya itu jawab kena nah sampai ke jawab situ nang dimaksud nang kalau sing lupaan lagi loh Tuhan sampai ke situ nang kalau sing lupaan sampai ke jawab nang kada ada zikir itu bahuruf basua nang kada ditulis dari malaikat sebutnya kada dengar nah itu zikir jadi mazkur kayak itu jalannya muntung dulu memuntungnya nih pengolah dulu bacaan macam apa Pak? Iya nang diadakan wirid pulang nang ahli sunnah wiridnya kalah nang kada bid'ah wiritannya ya kalah ya nang jadi ada Quran ya kalah Quran itu diajarkan pulang kalau tidak kesalah cetak apa ya kan wiridul latih pulang ya kalau dibujurakan kalau kesalah ngapanya kah nah itu maklum lah kalau menyalin tadi supaya artinya dikira itu tadi tetap nah lalu kena masuk di hadrat apabila masuk di hadrat lalu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun nah itu am kaifa yarju an yafhamada qaifal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi dosa itu ada nang basing haja ada nang kita itu tagawi nang tagawi itu kada basing haja nang manggawi itu basing haja selama ada dosa nang kada basing haja kada bisa kita diberikan ilmu laduni nang halus orang yang dapat ilmu laduni nang halus oleh Abdullah Hamdan itu hafawat itu tidak ada lagi artinya dosa nang kada basing haja itu sudah kada tagawi lagi inya Tuhan nang mengatur lamun kita nang bawa usaha bembang nanti bangga kayak lomba tanjak kita menanjak sasar berimat menanjak sasar badalam penanjaknya masuk ke dalam tanah langsung balik benar ya matinya kalau ada jalan lain aja berubahnya manada aja ke tengah malam ke tengah malam manada lawan muntung ke manadahnya lawan perasaan kah minta lawan Tuhan manada nang supaya ini artinya jangan ada lagi hafawatnya nih nang dosa kada basing haja nih dan hafawat bahasa Arabnya al-jam'u bainal jidainuha
ijtima'il harakah wa sukun wa nur wa dhulma. Hadhihi al-ashya allati dzakaraha al-mu'allif rahimahullah ta'ala afdalun la tajmi'u. Wa inna isyraqal qalbi min al-iman wal yaqini mubawwatun li dhulmati allati istawlat artinya mengarasi alai min rukunihi qalbi ila al-aghyar wal aqwan wa i'timadihi qalbi alaiha al-aghyar. Wa al-ma'sirun Allah ta'ala li qatl aqabatin nafsi an-nafsi yang seperti aqabah mubandun i'tiqad artinya terikat fi habsil hawa wa syahwat wa dukhulu hadratillahi al-muqtadiyati li taharatid dakhili wa nazahatihi mubandun lima huwa alaihi min janamati ghafalatihi allati muqtadaha al-iqsa'u wal ib'ad iqsar wal ib'ad sama wa fahmu daqaiq al-adrar al-mustafadu min at-taqwa mubandun lil-israr ala al-ma'asi wal hafawat. وإلى الإشارة قال عز من قائل واتقوا الله ويعلمكم الله ولما روي في بعض الأخبار من عامل بما علم nah ya tarekat arti tarekat itu amila bima alima tarekat itu mengamalkan dengan itu inilah warrathahullah ilma ma lam ya'lam laduni itu sifatnya langsung dari Allah ke hati itu kalau berperantara malaikat kan kalau pengaruh mereka mulihin kalau untuk jualnya kan tahu juga dan sifatnya inilah dunia ini tetap subur dan sifatnya menggembirakan segembira-gembiranya. Nah apabila sudah masuk ini kadang-kadang batasnya gini pusang itu kada ada lagi menyusul dunia ini masuk nah apa lagi jalan. Wa qala Yahya bin Ma'in rahimahullah taala at-taqiyyu ya kan Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abi al-Hawari faqala bin Hanbal aku salah baca aja apa tadi oh iya artinya berdapat Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abi al-Hawari Ujar ibnu Hanbal bin Abi ya Ahmad hadisna bi hikayatin sami'taha min ustazik Abi Sulaiman aku hendak mendengar kisah yang ikam ambil lawan guru ikam Abi Sulaiman. Faqala ya Ahmad qul subhanallah bila ujub. Baca subhanallah tapi ingatkan nikmat Tuhan. Ikam baca subhanallah tapi waktu membaca itu ingatkan nikmat. Faqala ibnu Hanbal subhanallah wa tawwalaha bila ujub. Faqala ibnu Abi Haris sami'tu Aba Sulaiman yaqul nyamin itu ilmu laduni itu berat. Nah, untuk memperkuat ruh sanggup menyandangnya laduni tadi yang datang bakajutan itu mesti kita banyak baca subhanallah. Jadi ada di antara guru yang mendidik sholawat, ada yang mendidik subhanallah. Kedua-duanya yang menyuruh banyak-banyak memakan sholawat dan subhanallah. Awalnya mesti Fatihah kepada Rasulullah dulu, kemudian istighfar sebanyak-banyak. Karena Fatihah kepada Rasulullah dulu situ hanya istighfar dulu, baru baca tasbih atau baca sholawat. Nah itu. Nah, jadi karena ilmu ladun itu menyatakan kada ada perubahan apa-apa waktu datang itu kada ada perubahan apa-apa. Sebabnya sanggup apa? Menyandangnya itu nyebar benar matinya ini nah sebelum aku berkisah baca dulu subhanallah tapi jangan ujub jangan nyatakan nikmat Tuhan jangan baca itu. Lalu mau membaca lalu idza taqattatin nufus ala tarkil azam jalat fi malakut وعادت إلى ذلك العبد بطرائف في الحكمة من غير أن يؤدي إلى عالم علما. Aku mendengar guruku berkata, apabila sudah mantap diri seseorang itu menjauhi segala kesalahan, apabila sudah mantap menjauhi kesalahan, tanda-tandanya rohnya itu tadi berkeliling di alam nang kada dilihat mata lagi. Kalau mata masih melihat itu belum malakut lagi, itu mulki namanya, syahadah namanya. Nah itu. Apabila sudah hati ini kada hendak lagi mengerjakan dosa, niscaya hati itu tadi berkeliling-keliling di alam gaib. Artinya alam nang kada lihat mata lagi tak.
Dan sesudah keliling-keliling di alam gaib, lalu berbulik si hati tadi ke dalam wadahnya di sini. Nah, itu ke dalam wadahnya di sini. Nah, ini wadahnya, ini ada kurungan. Ini kurungan aja. Babuliknya ke dalam sini membawa segala ilmu-ilmu nang kadada masa kali baparantara sapanggal guru yang rendah dulu nih. Nah itu suara guru itu artinya jadi nang penting dosa juga ya kalau telah sampai kepada dosa nang kalusin aja telah stop dua kawalah nang kada Tuhan nang nolong. Nah iya tuh kan jadi menadah juga ya, jalannya menadah juga ya. Kadang manusia kada berdaya ini. Tapi ada kalau orang maka itu Nabi Khadir, ya kalau Nabi Khadir ada kalau wa 'allamnahu min ladunna ilman. Nabi Musa kan dapat diolah, Nabi Musa dapat kalau tapi jangan dapat ilmunya, hendak mendapat Nabi Khadirnya aja pasti berapa lawasnya berjalan. Bahaya lagi di laut lagi sangu buka lagi sangunya iwak ya kalau anak-anak mencari ini aja cari terdapat Nabi Khadir ya Allah adalah sering melajari ini kada ada cuma menggiring sidin menggiring ya Allah dapat sebiji yaitu sabar sedikit sabar aja dapat. Jadi sabar itu masuk ladun nih hanya kalau diulah-ulah kan dan sabar nang bisa bola model itu lain atau ladun nih. Faqala Ahmad ibn Hanbal salasan faqama Ahmad bin Hanbal mendengar ini berdiri duduk nah itu mbah mendengar itu ada gampang kan ini berat dan ini barat kada kuat banget hati kada kuat. Si Dinjin Ahmad bin Hanbal beli hanya ada karuan rasa. Wa qala ma sami'tu fil Islam bihi kaya ajaba min bayanin hadhi. Selama aku masuk Islam kada pernah mendengar seperti ini. Summa dzakara al-hadits alladhi dzakarna min amila lima 'alima warathahu Allah ilma ma lam ya'lam. Summa qala li Ahmad bin Abi Hawari sadaqta ya Ahmad wa sadaqa syaikhuh. Ikam ini bujur, guru ikam nang baucak telepon bujur. Wali ajli kaum hadil asya abadun ajibal mu'allif rahimahullah mimman ya'taqidu sihhat ijtimaiha wa mimman tami'a fi maratib rijal ma'akuni ala aqbal khilal sifat. Lestrek lamun kadada nang awak yang menyala di dalamnya kelihatan lah listriknya itu kelihatan lah yang di luar listriknya lamun awak yang di dalam listrik itu aja ya kalau nah itu demikianlah alam semesta ini termasuk awak kita kada maujud ya fakada Tuhan bertajalli dengan nur wujudnya. Karena nur wujud Tuhan tajalli kepada alam, maka alam ini bisa dilihat. Minta aja tuntungannya. Wa asyraqatil ardu binur rabbiha. Allahu nurus samawati. Al-kaunu kulluhu dhulmatun wa innama anarahu ay awjadahu zuhurul haq, yaitu nur Allah fihi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu ay fatahu wujudul anwar al-ilahiyah al-mutaqaddimah wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi suhubil athar. Apabila sudah paham nam itu masih aja lagi kada ingat kawan Tuhan, itu kada lain hanya orang itu dapat ilmu sahaja, baluman lagi dapat jauhnya.
atau ilmunya dapat tapi isinya belum, atau ilmunya dapat manfaatnya belum. Di mana salahnya? Bukan saya penyiar, tapi TV Anda yang harus diservis dong. Al-adamu zulmatun wal wujudu nurun fal kaunu bin nazar ila dzatihi adamun muzlimun wa bi'tibari tajalli nuril haqqi alaihi wa huwa nuru Muhammad wa zuhurihi fihi wujudun mustatirun. Ya kan? Mustatirun. ثم اختلف أحوال الناس هاهنا فمنهم من لم يشاهد إلا الأقوان وهم الغافلون وحجب بذلك عن رؤية المكون وهو الله فهذا تائه يعني ضال في الظلمات محجوب بسحب آثار الكائنات ومنهم من لم يحجب بالأقوان عن المكون وهم المقربون ثم هم في مشاهدتهم إياه فرق فمنهم من شاهد المكون قبل الأقوان. Bangun mata langsung Tuhan sebelum berpikir yang lain. وهؤلاء هم الذين يستدلون بالمؤثر على الآثار. Inilah orang-orang ahli syuhud wal iyad. Kada berdalil lagi. ومنهم من شاهده بعد الأقوان. Berpikir dulu, hanya ingat. وهؤلاء هم الذين يستدلون بالآثار على المؤثر ومنهم من شاهده مع الأقوال. Ini orang nama qamba billah. والمعية هؤلاء إما معية اتصال وهو شهود بالأقوال وإما معية انفصال وشهود علم الأقوال. هذه الظروف المذكورة ليست بزمانية ولا مكانية ثم فمنزلنها لأن الزمن والمكان من جملة الأقوال والاتصال والانفصال والمذكورا ليس على ما يفهم من معانيهما فإنهما أيضا من جملة الأقوال. ومعرفة تفصيل هذه الأمور أو التفرقة بين هذه الحقائق على ما هي عليه موكول إلى أربابهن. فلنقتصر على ما ذكرنا فهنا زلت أقدام كثير من الناس فتكلموا بكلمات موهمة وعبروا بعبارات منكرة في الشرع فكفروا أو فكفروا بذلك وبدعوا فاعتقد كمال التنزيه وبطلان التشبيه وتمسك بقول ليس كمثله شيء ليس مثله ليس كمثله شيء أي ليس مثله. والكف itu adalah silatun. Laisa kamitslihi syai'un al-kafu silatun wa huwa as-sami'ul basir la ilaha ghairuh mimma yadullu ala wujudi qahrih subhanahu an hajaba anhu bima laysa bimawjudin ma'ahu. Di antara kehebatan Tuhan yaitu orang bersepeda pada denang merujuk pada data rujuk tapi rabah serongonan. Iya nih rabah pada berumusuh ya. Iya nang itu Tuhan yang ada yang lain pada ada. Kenapa manusia masih lupa lawan Tuhan nyata? Padahal pada ada dinding itu kada ada, hijab itu kada ada. Mun hijab ada, Allah ada kedua. Tapi sedangkan hijab adalah masih ada orang yang lupa lawan Tuhan. Itu daripada qaharnya Tuhan, daripada kejagoannya Tuhan. Jadi orang yang lupa di sedang lupa, apabila ingat waktu lupanya akan qahar Tuhan menjadi ingat. Kehebatannya di mana letaknya qaharnya Allah, yaitu pintangan kada ada dinding maka kada melihat. Kita lancarkan yang kayak kereta mencari kacamata tuh hamot sudah kemarin mencari kacamata jadi hujan yang cocok ini sedih juga yang hamot yang terlalu banyak ada cucuk kos ya pakannya berdaya aja kacamata kayu di mana aja ada cucu hanya datang bertengger naik ke rumah. Nah paling carinya kacamata kok nak baik terbang aja nang seutingnya aja lah. Jadi jangan cocok bunyi hijab yang seutingnya bilang artinya kantor artinya bisi kasih kacamata 2-3 wahdaniyat pada kacamata ya kalau
aturannya kan sudah berpasangan aja masa kalau ingat. Tapi nangaran artinya bohkarnya Allah, kehebatannya Tuhan itu. Sepandai-pandainya kuntu supaya meluncat, akhirnya mati juga. Ya kan? Sahara-harap ngetek lonohi, orang lain ini kada kawa menahani badai juga. Kada kawa. Dasar Tuhan mengqahar, saudara. Nah, jadi orang yang sedang lupa lawan Tuhan, kalau ingat aturannya datang di mana, jalannya lupa. Nah, sealaman ya kalau. Tapi kenapa bisa ingat juga? Itulah qaharnya Tuhan. Nah, itu artinya lamun secara kepada ilmu marifat, lamun kepada ilmu hikmah, lamunnya kita ini kada sengelupaan lawan Tuhan terus-terusan hancur terbakar. Jadi lupa itu adalah pendingin. Lupa itu pendingin, namanya ingat terus terbakar. Ada lupanya itu pendingin. Itu pendingin. Maka ada gampangan, lebih panas pada api. Itu menurut hikmat ujar orang jiwa kita ini apa ada saraba ujar? Mulai alam samista juga saraba ujar. Kun tu ujar kalau kun layakulnya mulai seharian ujar juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ma syaa Allah la quwwata illa billah. Ampun maaf.